Cumu và vostru figliolu? Và megliu, di megliu in megliu. Hà passatu i cattivi mumenti, ma si rimetti pianu pianu è và di megliu in megliu. Hè sempre à l'ospidali, il est bien traité, il est bien soigné et je pense qu'il garde le moral. Cumu l'avete campate ste stonde quì? Male. Male, male, male. Sò stata surpresa d'un affare cusì malfatta. Ùn vi possu micca spiegà u dulore ch'ella pò avè una mamma in sta situazione. U mistieru di survegliante di prigiò hè un mistieru periculosu per voi? Bè, à ciò ch'aghju vistu, avà hè periculosu. Ma sinu à avà ùn ci hè statu nunda di periculosu. Dunque, ùn c'era micca da inchietassi. U mo figliolu andava normalamente à u so travagliu è rientrava normalamente in casa soia, senza alcun prublema. Dunque, suppongu chì, sì tuttu hè ben fattu, ùn hè micca un mistieru periculosu assai, ma ci voli à tenasi sempri in guardia, perchè hè un locu induve ci sò i prigiuneri è ci voli à fà attenzione à tuttu. Dopu à st'affare site inchieta per l'avvene? Iè, sò assai inchieta, sì nunda si passa, per prutege i travagliadori di quaghjò, di Borgu. È speru chì tuttu si farà per u megliu è ch'elli saranu prutetti di tutte e manere, perchè un affare cusì ch'ellu ùn accadissi più, più per nimu. Qualcosa da aghjustà? Eh bè, credu ch'eiu aghju dettu tuttu. Avà, speru chì a pupulazione di quì di Bastia si rimuvissi appena per difenda tutti ssa ghjenti chì sò in periculu, sianu i prigiuneri, sianu i guardiani. È sì i guardiani sò prutetti, ancu i prigiuneri sò prutetti. Dunque, chì tuttu si fessi per u megliu, ma ùn ci vole micca à addurmintassi. È chì u populu di a nostra villa di Bastia è tuttu si manifestissi. Perchè questi sò l'affari chì ponu accade à tuttu u mondu è in parechji lochi. Quale hè a famiglia chì ùn hà micca avutu à fà una prigiò è d'essa cuntenta d'andà à vede u so prigiuneru in salute è senza paura d'andà? È ci vole ch'ella cuntinuessi, allora ci vole chì tuttu u mondu si manifestissi per sustena tutti st'affari chì si passanu avà è fassi vede chì i Corsi si tenimu tutti per la manu. È ci vole chì no siamu tutti insemi è difenda a nostra isula ch'ella sia pulita per tutti. È ch'ellu ùn ci sia micca amalgama, dicu in francese, imbulighjimi, chì ùn sò micca puri è chì imbruttanu à tutti. Quelli chì facenu male, imbruttanu i so famigli è imbruttanu u populu. Allora ci vole chì tuttu u mondu fussi calmu, è speru chì sarà tuttu fattu in u calmu, ma ci vole chì tuttu sia fattu è comu si devi. Allora, sò in traccia di invià un avisu, chì tuttu u mondu riflittissi à tutti st'affari chì si passanu, perchè si ponu passà n'importa induve è n'importa chì casa. Allora ci vole ch'elli sianu prisenti è, cum'ellu si dici, cù a forza si ghjunghje. S'ellu ùn ci hè forza, ùn ci hè nunda. È a forza ci hè quandu no semu uniti, sia in i famigli, sia in carrughju, sia dapertuttu. Allora, suetu chì tuttu viaghji per u megliu. È tengu, tornu à ringrazià. Dunque, mi sembra chì l'aghju detta, sti dui prigiuneri, ch'anu fattu un attu chì meritanu d'esse ricumpensati, perchè anu salvatu una vita, è quella di u mo figliolu. Dunque, speru chì quelli chì stanu à sente saranu pronti à fà calcosa ancu per elli, chì a si meritanu.